Буроны ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕры фӕтк систой. Хъӕуы цӕрджытӕ ӕрӕджы баззадысты ӕнӕ нуазӕн донӕй. Тыхджын къӕвдаты фӕстӕ цы ламидӕттӕ ӕрцыдысты, уыдон дондзӕуӕн хӕтӕлты атыдтой. Бынатмӕ уайтагъддӕр ӕрбацыдысты нӕ республикӕйы ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады кусджытӕ ӕмӕ аваритӕ иуварсгӕнӕн службӕйы специалисттӕ. Уыдон цыбыр рӕстӕгмӕ ӕппӕт хъӕугӕ цалцӕггӕнӕн куыстытӕ дӕр бакодтой. Садоны бынӕттон администрацийы сӕргълӕууӕджы ныхӕстӕм гӕсгӕ хъуамӕ абон куыстытӕ кӕронмӕ фӕуой. Мӕнӕ ацы комӕй нӕм цӕуы хуыйны Уӕллаг Лабагом. Мӕнӕ ацы комӕй цӕуы хъӕумӕ дон, доны хӕтӕлтӕй. Мӕ къуыри размӕ сахар ацыди, ну къуыри гыццыл фылдӕр, мӕн доны хӕтӕлтӕ фӕхаста. Се ппӕт нӕ, фӕлӕ се рдӕг сын рахаста. Ме мӕнӕ ам мӕнӕ ацы лӕппуты руаджы мӕнӕ рабон уже фесты куыст, ног донхӕлтӕлтӕ баиу кодтой. Мӕнӕ абон уже хъуамӕ хъӕуы дон уа.